Okay, אונז האלט מיר דף קכ"ו עמוד א', אמר רב הונא, אפאר שורות פון אויבן, אמר רב הונא אמר רב אסי, לאמיר לערנען ערשטע שורה actually, top שורה, אמר רב הונא אמר רב אסי, לאמיר לערנען לעילוי נשמת אבי מורי רבי יוסף רבי חנא זכאי עליו השלום, מאן די טעלעפאן sponsor רבי שיע פאסטן כבוד התורה ולומדיה, מיר דאנקען רבי שמחה ראקל פאר ברענגען מטעמים און ממתקים, עס איז just א advertisement פאר די יין המשמש, מ'זאל וויסן ס'איז דא גוטע deals דארטן צו באקומען, טאמער דארף מען chicken אדער פלייש אדער וויין איז אלעס דא ביי רבי שמחה, feel free to reach out. So, אונז האבן געלערנט קכ"ג עמוד ב', קכ"ג עמוד, קכ"ד עמוד א', אונז האמיר געלערנט קכ"ג עמוד ב', קכ"ד עמוד א', אז אויב די יתומים אליינס האבן בעסער געמאכט די שבח פון, זיי האבן בעסער געמאכט די נכסים פון די טאטע פאר מען האט זיך צוטיילט די ירושה, דעמאלס נעמט די בכור נישט קיין פי שניים, again it was done after the death פון די טאטע, פאר מען האט זיך צוטיילט באקומט דער בכור נישט קיין פי שניים. אמר רב הונא אמר רב אסי, בכור שמיחה, א בכור האט געזאגט פאר די ברידערס האלא, invest ט נישט קיין געלט, איך בין נישט מוותר אויף מיין חלק אין די ירושה, איך וויל ווייטער האבן פי שניים, לייגסט נישט אריין קיין געלט ווייל איך גיי אריין לייגן די געלט ממילא גיי איך נישט פארלירן מיין double portion, איז הלכה מיחה, די מחאה איז א גוטע מחאה, און ער גייט ווייטער קענען נעמען א double portion אין די שבח. און אפילו אויב די ברידערס האבן נישט צוגעהערט, they ignore אים, און זיי האבן יא בעסער געמאכט די נכסים פאר די חלוקה, היות ער האט געמאכט די מחאה און ער האט פארלאנגט זיין חלק, האט ער זוכה געווען אין די פי שניים פון משעת המחאה אפילו מען האט זיך נאכנישט צוטיילט בפועל, קומט אויס די נכסים זענען זיינס, זיינס איז מער ווערט געווארן און ממילא he gets his פי שניים. אמר רבה, זאגט רבה, לאמיר עס קודם זאגן אויף אידיש, די גמרא גייט מסביר זיין, יעצט קוקן אן די ברידערס, די ברידערס וואס האבן אנגעפיפן די בכור, now אונז ווייסט מען יעדע עלטסטע ברודער, whoever איז עלטסטע ברודער העט נישט וועלן מודה זיין, אבער דער וואס איז נישט די עלטסטע, especially די צווייטע, העט זיכער פארשטיין אז די צווייטע ברודער, די עלטסטע ברודער איז אלעמאל דער וואס מאכט decisions פאר יעדע איינער, ער ווייזט די משפחה ווי אזוי זיך אויפצופירן, he tells them what's right and what's wrong. So מען קוקט אן די ברידערס וואס הערן נישט צו די עלטסטע ברודער, כאילו זיי האבן די status זאגט דער רשב"ם אזוי ווי גזלנים. זיי פאלגן נישט כאילו זיי זענען א גזלן, און ממילא אויב האבן זיי געטון א זאך וואס change ט די צורה פון די פירות, וואס ווען זיי וואלטן געווען גנבים וואלטן זיי עס קונה געווען בשינוי, had they done that as a גנב וואלט ער עס קונה געווען מיט שינוי השם, שינוי מעשה, שינוי מראה, it looks like a completely different thing, דעמאלס נעמט נישט די בכור קיין פי שניים. נאר א שבח וואס האט נישט גע change ט די מציאות פון דער זאך, ס'איז נאך אלץ ס'איז געבליבן נאך אלץ אין רשות פון די בכור, און ממילא פאר דעם גייט ער ווייטער נעמען פי שניים פון די חלק even though זיי האבן אים אנגעפיפן. If you didn't make an exotic massive change איז נאך אלץ אין די רשות פון די בכור ממילא באקומט ער ווייטער פי שניים. אויב ס'איז עפעס געווען א דראסטישע change, אויב אזוי זענען זיי נישט ווייניגער ווי א גזלן און ממילא האט מען עס קונה געווען. אמר רבה, מסתבר טעמא דרב אסי, אז די בכור נעמט פי שניים אפילו ווען די יתומים האבן עס בעסער געמאכט נאך די מחאה, that's only ביי ענבים וואס בשעת מעשה ווען ער האט געמאכט זיין מחאה they were still connected צו די vine, זיי זענען נאך געווען connected צו די בוים, ובצרים די יתומים האבן עס אפגעשניטן זיי האבן נישט געפאלגט זיי האבן עס יא אפגעשניטן, די זעלבע זאך זיתים ביי איילבירטן ס'איז געווען גאנצע איילבירטן און מסוקים די יתומים האבן עס אפגעשניטן even though די בכור האט געזאגט נישט אזוי צו טון, now יעדע סארט פרוכט האט א אנדערע סארט לשון פון שניידן, ביי טרויבן איז עס בצירה, ביי זיתים איז מסיקה, ביי תבואה איז עס קצירה, יעדע זאך האט זיין special נאמען וויאזוי מען רופט אן שניידן. So ביי די פעלער גייט די מחאה פון די בכור העלפן ער זאל נעמען פי שניים, ווייל די פירות האבן זיך נישט געטוישט דורך די מעשי היתומים. But if they did something drastic, אבל דרכים, כ'האב געוואוסט ווי איד וועט אריינקומען ביי די גמרות און נוגע פאר אים, אבל דרכים, טאמער האט מען צוקוועטשט די טרויבן, טאמער האט מען צוקוועטשט די זיתים, מ'האט געמאכט דערפון וויין אדער oil, it's a completely different creature, אפילו א אנדערע ברכה, אינגאנצן א אנדערע זאך, לא גייט ער בכלל נישט נעמען קיין פי שניים אפילו ער האט מוחה געווען פאר זיי האבן עס געטון, פארוואס זיי האבן עס קונה געווען מיט די שינוי, just like א גזלן וואלט עס קונה געווען. Fine, יא, היות מ'האט נישט גע change ט די מציאות, האבן זיי עס נישט קונה געווען בשינוי. יא, but there's also not a physical change. ס'האט נישט געקאסט, correct, אבער זיי האבן ארויף צום ליין like physical labor, קען זיין זיי האבן געשניטן א גאנצן טאג, געברענגט זייערע machines, אבער היות ס'האט זיך נישט געטוישט די מציאות און ער האט מוחה געווען פארדעם. דיק איז האט מוחה געווען פארדעם, there wasn't an actual change. מה שאין כן ווען די קוועטשט עס איז אינגאנצן א אנדערע בריה. די גייסט זיך דארפן פאררעכענען מיט די ברודער ווייל האסט גענומען אן רשות אפשר, but האסט קונה געווען בשינוי. So אפאר וואכן צוריק האט רב סטעפאנסקי זיך אויפגעשטעלט אויפן טיש. האט אראפגעלייגט טרויבן אויף plastics, ער האט אנגעטון גאלאשן, היימישע גאלאשן, און ער האט צוטרויטן די טרויבן, ער האט געטאנצן א רקידה, ער האט צוקוועטשט די תראים, ער האט צוקוועטשט די טרויבן. נאך די שיעור זאגט ער, האט מיר איינער געוויזן, קוק, ס'איז literally געווען לעבעדיגע תולעים floating around דארטן אין די אין די וויין טרויבן, דארט צווישן די טרויבן, נישט פון זיין פיס זאגט ער, כ'האב געטראגן plastics, I was covered, it's not from me, אבער ס'ברענגט נאר ארויס די point, מ'מיינט אז די טרויבן דאס איז א joke, מ'דארף אמת'דיג זיין זייער זייער careful. Now ס'אינטערסאנט, די אלע wine makers, פרידא please confirm what I'm saying, וואשן נישט די טרויבן פארדעם, ס'דא אזוי ווי א yeast אויף די טרויבן וואס געבט צו אסאך צו די flavor וואס זיי ווילן דווקא ס'זאל בלייבן, so וואס דען? וואס? דאס מאכט די אלקאהאל, okay, דאס ferment עס, ס'איז א גרויסע חלק פון די process, וואס דען? מ'דארף עס גוט דורכזיפן נאכדעם, און אזוי וועט עס בלייבן clean. די זעלבע זאך ווען מ'מאכט מאסט, קודם לייגט מען, די process איז אז מ'לייגט עס קודם אריין אין די freezer, מ'סיפט עס דורך מיט א זאך וואס הייסט א cheese cloth, א זייער דיקע cloth, ס'איז זייער דיק, און די טבע הדברים איז אז fluids ווערן צולאזט שנעלער ווי solids, so ממילא די first thing that dissolves איז די וויין, דאס זיפט דורך קודם די זיפ שנעלער, ממילא די ווערים עלן בלייבן דארטן אויבן צוזאמען מיט די גרויסע שטיקלעך. און די וועג וויאזוי די שערוריה פון די ווערים מיט די וואסער איז נתגלה געווארן איז געווען ממש פון אזא סארט situation, מען האט געוואשן די טרויבן מיט וואסער, און מען ווייסט מען דארף וואשן די טרויבן פאר מען עסט עס, אבער מען האט געזען אז אפילו נאכן וואשן איז ווייטער דא ווערים, און זיי האבן עס געוואשן נאכאמאל, מען האט ווייטער געטראפן ווערים, but it looked like different סארט ווערים פון די טרויבן ווערים, ביז זיי זענען קלאר געווארן אה, so די די פראבלעם איז די וואסער, נישט די טרויבן. Okay, איך איך דא אני מזכיר היום, איך האב עס, וואס? So איך איך זאג אלעמאל, איך וואלט געוואלט זיצן לעבן די אלע צדיקים וואס האבן נישט געוואשן די טרויבן פארדעם, but I don't know, it doesn't say. Okay. Now, רב יוסף אומר, רב יוסף זאגט אפילו דרכים, א extreme שיטה, אפילו מען האט עס געקוועטשט, צוקוועטשט, נאך די מחאה, גייט ער נאך אלץ נעמען פי שתיים, אפילו אזא דראסטיגע change, completely א different creature, ס'איז פריער געווען טרויבן, ס'איז יעצט fluid, ס'איז יעצט וויין, איז עס אויכעט, די מחאה גייט ארבעטן, ער גייט ווייטער באקומען פי שניים. פרעגט די גמרא, are you kidding me? דרכים? ווייל עס איז זיינס, ער האט מוחה געווען, anything you do איז שלא ברשות, האסט נישט געהאט קיין רעכט, ממילא it doesn't work. פרעגט מר. דרכים, וויאזוי קען דאס ארבעטן? האסט צוקוועטשט מעיקרא און ווען פריער איז עס געווען טרויבן, השתא חמרא, יעצט איז עס וויין, it's something such a strong שינוי, די ברידער האבן עס קונה געווען, אזוי ווי רבה האט געטענה'ט, האלט דען רב יוסף, ער קריגט זיך אויף די דין אז א גזלן זאל נישט קונה זיין מיט א שינוי, ס'איז א אנגענומענע זאך, א גזלן איז קונה מיט שינוי. זאגט די גמרא, רב יוסף האט געמיינט צו זאגן, כדאמר רב עוקבא בר חמא, אזוי ווי רב עוקבא בר חמא האט געזאגט ביי א similar שאלה, מען רעדט דארטן וועגן צוקוועטשן טרויבן, אבער it didn't work out properly, ס'האט גורם געווען א הפסד, נישט קיין שבח, לאמיר זאגן די וויין האט זיך אויסגעגאסן, אדער spoiled, און ס'איז יעצט ווערט ווייניגער נאכן קוועטשן ווי פארן קוועטשן, די צוקוועטשטע וויין וואס האט זיך יעצט אויסגעגאסן on the floor, אדער went sour, איז גארנישט ווערט compared צו די טרויבן. אויב אזוי גייט די מחאה פון די בכור העלפן, ליתן לו דמי היזק ענביו, די אנדערע ברידערס וואס האבן נישט געפאלגט גייען דארפן אים צוריק געבן, נישט אלס גייט האסט גע'גנב'עט פון מיך, אלס רעגולער היזק, ממילא גייט באקומען פי שניים based אויף די original cost פאר די דריכה. אויב אזוי, הכא נמי לגבי אונזער שאלה, האט רב יוסף געזאגט די בכור נעמט פי שניים, אפילו אויב די יתומים האבן צוקוועטשט די טרויבן מיינט ער צו זאגן אז די צוקוועטשן האט גורם געווען א הפסד צו די טרויבן, אויב אזוי די מחאה פון די בכור פארן קוועטשן גייט העלפן נותן לו דמי היזק ענביו, אז ער גייט דארפן make up for the damage that he did, קומט אויס באמת איז נישטא קיין מחלוקת בכלל צווישן רבה און רב יוסף, נאר וואס מען רעדט וועגן אנדערע מציאות'ן, רבה רעדט ביי א פאל ווען מען האט צוקוועטשן די טרויבן האט עס בעסער געמאכט, ממילא קען ער נישט באקומען ווייל שינוי איז קונה he's not gonna get a double portion, רב יוסף רעדט ווען די צוקוועטשן טרויבן האט קאליע געמאכט ממילא גייט ער יא באקומען א portion, און ביידע פסוקים זענען בעצם פאר די זעלבע reason, היות די ברידערס are considered גזלנים האבן זיי עס קונה געווען מיט שינוי, אויב אזוי ווי ווען גייט מען באצאלן אזוי ווי בשעת די גזילה, סיי אויב ס'איז בעסער געווארן סיי טאמער ס'איז קאליע געווארן. פארוואס קען איך נישט זאגן, ער זאגט וועגן ס'איז היזק ענביו, האסטו מזיק געוועזן זיין טרויבן דארפסטו צאלן, פארוואס קען איך נישט זאגן האסטו מזיק געוועזן that you took away from him his פי שתיים? You still by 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 changing it he ended up losing his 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 פי שתיים, that's the היזק. די עס קונה שוין, ס'דארף עס צוריק געבן, דארפסט צוריק געבן אזוי ווי ס'איז געווען. עס דארף צוריק געבן טרויבן אזוי ווי ס'איז געווען ווערט פריער. But נישט קיין, נישט קיין, אין די, אין די וויין, אין די שבח פון די וויין וואס איז יעצט ארויפגעגאנגען פי כמה. אט דארט גייסטו נישט באקומען קיין פי שניים, קען זיין he has to reciprocate אים דארף מען צוריק געבן אזוי reciprocate אזוי וויפיל ס'איז געווען ווערט פריער דארט וועט ער באקומען פי שניים, but אז די וויין ער מאכט יעצט א טייערע וויין ס'קאסט הונדרעט דאלער א bottle דארט גייט ער נישט זיין קיין פי שניים שיטה. די טאטע לעבט שוין נישט, correct? Correct. So וואס טייטש פי שניים? מען האט נישט מען האט זיך נאכנישט צוטיילט. מען האט זיך די assets זענען דא, די appraiser איז נאכנישט אנגעקומען. מחלוקת איז שוין דא. דא דאס איז יא. יא. דו רעדסט פון experience, דו רעדסט פון ווייטאג, דו רעדסט ניין ברוך השם okay געוואלד אייביג דארף אזוי ווייטער אזוי בלייבן. זאלן וויסן א ounce of planning איז ווערט שעות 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 פון פון repairing אויף fixing back ווי אזוי ס'איז געווען. און די אלע וואס האבן שלום געמאכט איז קיין איינער נאכנישט צוריקגעקומען צו די מדריגה ווי פאר די חלוקה און מ'שרייבט ארויס א קלארע צוואה usually hope, there's hope that it could work out, נישט אז ס'גייט זיך אויסארבעטן but ס'דא א chance ס'זאל זיך אויסארבעטן. שלום נאך אלץ שרייבט. זאגט די גמרא היכא ווי האט מען געזען די הלכה דרב עוקבא בר חמא, וואס איז די original מקור פון די הלכה? זאגט די גמרא אהא דאמר רב יהודה אמר שמואל אזוי ווי די הלכה וואס רב יהודה האט געזאגט אין נאמען פון שמואל, בכור פשוט א ברודער א בכור, און נאכדעם איז דא א regular ברודער, שהניח להן אביהן ענבים, די טאטע האט איבערגעלאזט טרויבן וואס זענען נאך אלץ connected צו די וויינשטאק, ובצרים, און די רשב"ם לייגט צו, די בכור האט מוחה געווען, איך וויל האבן מיין חלק פאר די שניידסט עס אפ, אבער מען האט אים אנגעפיפן. אדער זיתים און מסוקים, אפילו מען האט מוחה געווען. ביי ביידע פעלער בכור נוטל פי שניים, און דער שבח גייט ער באקומען א double portion, פארוואס? ווייל ער האט מוחה געווען. לייגט צו דא די הלכה, ואפילו דרכים, אפילו מען האט עס צוקוועטשט. ווייל based אויף די לעצטע פסק פון שמואל האבן די ישיבה געפרעגט אזוי ווי אונז האבן געפרעגט ביי אונזער סוגיא, could that be דרכים אז די ברידערס האבן עס צוקוועטשט אן זיין רשות, פארוואס זאל ער באקומען פי שניים, מעיקרא עינבי, השתא חמרא, פריער איז עס געווען טרויבן יעצט איז עס וויין, פארוואס זאל מען עס נישט קונה זיין מיט שינוי? אמר רב עוקבא בר חמא האט אויף דעם האט רב עוקבא בר חמא געזאגט אז שמואל רעדט זיך אז די טרויבן זענען קאליע געווארן דורכן צוקוועטשן, ממילא האט מחאה געהאלפן אז ליתן לו דמי היזק ענביו אז מען גייט דארפן צוריק צאלן די בכור אזוי ווי די original פרייז פאר מען האט צוקוועטשט די טרויבן. נאך א הלכה לגבי בכורה, אמר רב אסי, בכור שנטל חלק כפשוט, ס'דא א ברודער א בכור, ס'דא א regular ברודער וואס איז נישט קיין בכור, און דער בכור זאגט איך גיי, ער גייט מיט א ברייטקייט, ער איז מוותר, איך גיי נישט נעמען קיין double portion ביי די פעלד, ס'דא א פעלד, איך נעם עס נישט, ביי די זאך נעם איך נישט קיין double portion, איז די הלכה, וויתר האט ער מיט דעם מוותר געווען צו באקומען פי שניים. פארוואס? אונז האבן געלערנט אין א ברייתא קכ"ד עמוד א' אז אויב דער בכור זאגט פאר ער איז זוכה אין זיין חלק, נישט נאכדעם, פאר ער האט עס באקומען, זאגט ער איך נעם נישט קיין פי שניים בנכסי אבי, גייט עס ארבעטן און ער האט מיט דעם פארלוירן די זכות פון בכורה. אבער ער האט נישט פארלוירן זיין original portion, אזוי ווי די אנדערע ברידערס איז ער ווייטער גלייך, פארוואס? ווייל די תורה רופט אן בכורה לתת לו, ס'איז א לשון פון מתנה, קענסט נישט צווינגען איינער צו נעמען א מתנה. אויב אזוי, די זעלבע זאך דא, ער נעמט נעמען א גלייכע חלק מיט די אנדערע ברידערס, כאילו האט בפירוש מוותר געווען אויף די זכות פון די בכורה. It's added towards the whole stockpile. Correct. פרעגט די גמרא מאי ויתר, וואס האט, what exactly, זאגסט ער האט מוותר געווען, וואס האט ער מוותר געווען? איז עס נאר אויף די פעלד, or across אלע זיינע assets? לאמיר זאגן די טאטע האט איין פעלד און מ'זעצט זיך אוועק ביי די ערשטע פעלד, די בכור זאגט איך נעם נישט דא קיין פי שניים, does that mean אז ער האט מוותר געווען across the board פאר אלע millions of dollars פון די נכסים אדער דווקא פאר די פעלד? איז דא א מחלוקת בשם רבא צווישן רב פפא און רב פפי. רב פפא משמיה דרבא אמר ויתר האט מוותר געווען באותה שדה נאר אויף די פעלד, רב פפי משמיה דרבא אמר ויתר בכל הנכסים כולן across the board. Now, ס'איז מסתבר אז יעדע איינער גייט מודה זיין, ווען די בכור איז מוותר פאר חלק פון די נכסים אויף די זכות פון א בכורה, מסתמא האט ער מוותר געווען, די default מחשבה מושכל ראשון וואלט געווען across the board. וואס דען איז די נקודת המחלוקת צווישן רב פפא און רב פפי? האט די גמרא פארשטאנען, ס'איז נישט אין די שאלה אויב די בכור האט געמיינט זיין כוונה געווען מוותר צו זיין ביי אלעס, ווייל איך נעם אן מיט א זיכערקייט ער האט זיכער געמיינט מוותר צו זיין across the board. די מחלוקת גייט זיין, האט זיין מחילה געהאלפן אדער נישט? די שאלה איז did it actually work across the board, אדער זיכער דאס האט ער געוואלט, די שאלה גייט זיין טאמער ס'האט געקענט אויפטון אדער נישט. די גמרא גייט מסביר זיין, לאמיר זען, לאמיר זען, די גמרא גייט מסביר זיין ביידע צדדים. רב פפא מיש. אלזא די שאלה איז אויף די פעלד. ס'דא צוויי מהלכים, לאמיר זען. So רב פפא משמיה דרבא מוותר באותה שדה נאר ביי די פעלד, ווייל קסבר ער האלט אין לו לבכור קודם חלוקה, א בכור האט נישט קיין rights, ס'איז נאכנישט זיינס פאר מ'האט זיך צוטיילט, before it was split up האט ער גארנישט, לויט רב פפא, היות די חלק הבכורה הייסט א מתנה, די טאטע געבט צו די בכור זיין חלק, איז די בכור נישט זוכה אין די חלק ביז ס'גייט אנקומען צו זיינע הענט, ביז די actual חלוקה, אזוי ווי א מתנה ווערט נישט. דער מענטש איז זיינס ביז ס'קומט אן צו זיין רשות, אזוי אויך אין די חלק הבכור ווילאנג ס'נישט אנגעקומען אין זיין רשות איז עס נישט זיינס, אויב אזוי קען דער בכור נישט פארקויפן, אוועקגעבן, מוותר זיין, that's not gonna work until די actual חלוקה אזוי ווי רב פפא איז ווייטער מסביר. און ממילא מה דאתא לידיה א זאך וואס איז שוין יעצט דא אין זיין רשות, אכל גייט די מחילה חל זיין, אידך וואס איז נאך נישט געקומען אין זיין רשות, לא יוכל קען ער נישט חל זיין, ס'איז נישט זיינס, א דבר שלא בא לעולם, ער האט נאך נישט זוכה געווען דערין ער זאל עס קענען מוותר זיין. איינער זעהט זיך אז עשו האט פארקויפט די בכורה פאר ס'איז געוועזן זיינס. נאכאמאל, די טאטע האט נאך געלעבט, ס'איז נישט די regular פשוט'ע. די טאטע האט נאך געלעבט דעמאלס, די טאטע האט נאך געלעבט דעמאלס, די טאטע האט נאך געלעבט, די טאטע האט נאך fully געלעבט, מ'האט נישט געגעבן קיין double portion. Status of בכור. די עבודה אין די בית המקדש האט מען גערעדט וועגן, okay וואס דארף איך זאגן? Status קען זיין וועגן, status קען זיין וועגן. Status שמעקט גוט. ורב פפא משמיה דרבא אמר, רב פפא זאגט אין נאמען פון רבא, אז ויתר בכל הנכסים כולן, און מ'האט מוותר געווען across the board. פארוואס? דקסבר ווייל רב פפא האלט, יש לו לבכור אפילו קודם חלוקה, ער האט זכותים אין דעם אפילו פאר די חלוקה, און מדאכל בהו, איינמאל האט מען מוותר געווען אויף איין זאך, אכל בכולהו האט ער מוותר געווען across the board אפילו פאר די וואס זענען נאכנישט אנגעקומען אין זיין רשות. נאר דאס איז קלאר, די גאנצע שאלה טאמער די ויתור גייט העלפן איז נאר ביי די חלק הבכורה, פארוואס היות די תורה האט אנגערופן די חלק הבכורה א מתנה, אויב ער וויל עס נישט האבן קען ער מוותר זיין און זאגן I'm not accepting, I'm rejecting די מתנה. אבער א זאך וואס איז שוין זיינס אינגאנצן, און א צווייטער נוצט עס אן רשות, ער האט גארנישט געזאגט, דער באלעבאס פרעגט אים, וואס האסטו אריינגעמופט אין מיין ליידיגע הויז? זאגט ער, האסט נישט מוחה געווען, האסט מוותר געווען. דאס הייסט חזקה שאין עמו טענה, און obviously ער קען אים eject ן און ארויסווארפן at any time, אפילו ער האט דארט געוואוינט 10 יאר. אפילו מען גייט זאגן אז שתיקה הייסט ויתור, דאס איז דווקא ביי א זאך וואס איז נאכנישט אנגעקומען אין זיין רשות. מה שאין כן א נכס וואס איז זיינס all the way, העלפט נישט קיין ויתור, דו ווילסט עס געבן פאר יענעם, no problem, מאך א קנין, מכירה, מתנה, שטר, do something drastic מיט א קנין גמור, און דעמאלס טאמער גייט ער טענה'ן ער האט עס געקויפט, עס איז אדורכגעגאנגען 3 יאר, גייט עס זיין א חזקה שיש עמו טענה, ממילא גייט עס העלפן און סגייט זיין די burden of proof גייט זיין אויף די נושאים צו ווייזן אז ס'איז נישט געווען זיינס. ווייל די אחרונים האבן גערעדט א אינטערעסאנטע שאלה, לאמיר טראכטן די דירות אין בארא פארק, ס'איז דא די limited space צווישן די דירות, צווישן די buildings ווי מ'קען מאכן א סוכה, און איינער בויט א סוכה און ער בלאקט זיין חבר'ס window, ער געט נישט אריין קיין שום לעכטיגקייט און ס'ווערט טונקל יעצט, so דאס איז פשוט אויב ס'איז די ערשטע מאל קען אים זיכער מעכב זיין אפילו ס'איז נאר פאר א וואך צייט, פאר 10 טעג, whatever איז, קען אים סתם זאגן איך בין נישט מסכים, סוף כל סוף דו שטערסט מיך פון די ליכטיגקייט, איך מעג איך מעג דיך סטאפן. אפילו האט שוין אזוי געטון עטליכע יאר, קען ער זאגן פון יעצט און ווייטער בין איך נישט מסכים, איך האב יעצט baby, whatever the reason איז, דארף איך נישט געבן קיין דין וחשבון. ס'הייסט נישט קיין חזקה ביי דבר עראי. א חזקה מיינט 3 יאר straight, נישט אזא סארט זאך. חוץ טאמער האט ער געבויט א awning אדער אריינגעדרילט studs ביי די window און ער ווייזט קלאר איך פלאן דא צו זיין נישט נאר פאר די יאר, פאר די ביז 120, כ'גיי אזוי טון יעדע יאר און דו האסט נישט מוחה געווען, דארט איז די שאלה שוין אביסל שווערער ווייל ביי מושכל ראשון וואלט איך געזאגט אז די ויתור העלפט נישט אזוי ווי א קנין גמור אזוי ווי מ'זאגט דא, right it's not a real קנין it shouldn't apply, אבער ס'דא א צד לומר צו זאגן אז היות מ'רעדט נישט דא וועגן קונה זיין די נכס נאר די זכות השתמשות האלט תוספות אז די ויתור גייט העלפן פאר סוכות. אויף אזויפיל אז אויף סוכות זאלסטו נישט קענען מעכב זיין. א temporary, יא, א temporary זאך. חוץ טאמער ס'איז אזוי minuscule, אזוי קליין, אז נארמאלע מענטשן גייען נישט מעכב זיין. לאמיר זאגן, ער גייט אריין אין די window א אינטש. וואס א נארמאלע מענטש גייט נישט מאכן קיין עסק פאר א וואך. ס'קומט נאר פון שלעכטסקייט, אומפארגינערישקייט, אזעלכע סארט זאכן. דעמאלס איז דא א ענין פון קויפן על מידת סתם, און מ'גייט אים פארטרייבן דארטן as fast as you can, זיי מוחל, רוק דיך, זיי נישט מעכב, איך מעג דא בלייבן. זאגט די גמרא, וויאזוי זעהט מען די מחלוקת צווישן רב פפא און רב פפא אין שיטת רבא, והוא די שיטה פון רבא וואס דא א מחלוקת רב פפא ורב פפא, לאו בפירוש it wasn't an official argument אין בית מדרש, אלא מכללא איתמר, ס'איז געווען א פסק פון רבא, און די צוויי האבן זיך געקריגט וואס האט רבא געמיינט צו זאגן מיט זיין פסק. דההוא בכור דאזיל זבין נכסי, ס'איז געווען א בכור דער גרויסער ברודער, ער האט נישט געפרעגט זיינע ברודערס פאר ער האט פארקויפט די ירושה, זיי האבן באקומען א ירושה א מיליאן דאלער ווערט פון real estate און דער ברודער איז געגאנגען און ער האט עס פארקויפט נישט נאר זיין חלק, נישט נאר זיין בכור חלק, נאר דידיה ודפשיט, סיי זיין חלק אין די ירושה, סיי די חלק פון די אנדערע ברודערס. Now, eventually איז איינער פון די ברודערס געשטארבן, און אזל יתמי, די ברודערס קינדערלעך, די קליינע קינדער, בני פשיט, די פון די נישט בכור, למיכל תמרי, זיי האבן געדענקט ס'איז די זיידע'ס פעלד, זענען זיי געגאנגען עסן טייטלען. איז, איז זענען געקומען מיינע לקוחות פון די, פון די buyers. מחינהו, איז געקומען דער buyer וואס האט אפגעקויפט די פעלד נישט ריכטיגערהייט פון די בכור, און ער האט זיי אנגעהאקט די ביינער. ער האט געטענה'ט, די יתומים גנב'נען פון מיין lot, get out איך וויל דיך נישט דא האבן. אמר להו, אמרי להו, האבן די רבנים געזאגט צו די, אמרי להו קרובים, האבן די קרובים פון די יתומים געזאגט צו די buyers פון די פעלד, לא מסתיי דזבנתינהו לנכסייהו, נישט גענוג דו האסט געקויפט די פעלד אן רשות, unauthorized, אלא ממך נמי מחתינן להו, דו געבסט זיי נאך פעטש, א חלק פון די פעלד באלאנגט זיכער פאר זיי ווייל די ברודער האט קיינמאל נישט געהאט קיין authority עס צו פארקויפן, so פאר דו געבסט זיי פעטש, be careful, you might, ס'איז נישט, האסט נישט קיין רעכט דאס צו טון. אתו לקמיה דרבא זענען ביידע צדדים די buyer און די משפחה די אפוטרופסים זענען געקומען פאר רבא אמר להו האט רבא געזאגט די בכור לא עשה ולא כלום ער האט נישט געהאט קיין רעכט עס צו טון און נישט נאר ער קען נישט פארקויפן די חלק פון די ברודער אן זיין רשות נאר די מכירה גייט נישט העלפן אפילו אין זיין אייגענע חלק אפילו פון זיין חלק ווייל ס'איז נאכנישט געווען זיינס די split wasn't made yet מילא איז עס גארנישט געווען. so די תלמידי פון רבא ק כ ו עמוד ב', רב פפא און רב פפא האבן געהערט די הלכה, זיי האבן געהערט וואס רבא האט גע'פסק'נט, האט יעדער איינער פארשטאנען מיט זיין תורה'דיגע קאפ אויף א אנדערע אופן. מר סבר רב פפי האט פארשטאנען אז רבא האט געזאגט לא עשה ולא כלום בפלגא, דווקא אין די זיין האלב פון די נכסים, אויף די simple חלק, און זיכער אז ס'גייט מבטל זיין די מכירה פון די ברודערס, דארט גייט עס נישט אן, לא עשה ולא כלום מיינט אויף די האלב פון די ברודער, די דריטל פון די ברודער, זיין דריטל וואס איז די חלק פון די פון די די פשוט'ע חלק, נישט די בכור חלק, אבער די double portion פון די בכור דארט האט עס יא געהאלטן, גייט עס יא ארבעטן, האט רב פפא פארשטאנען אז רבא האלט אז די בכור האט די זכות פארקויפן די בכורה אפילו פאר מען האט זיך צוטיילט. ווייל דער חלק הבכורה איז א given איז א good sale. און אויף דעם האט ער געזאגט בשם רבא אז אויב האט מען מוותר געווען אויף איין פעלד אויף די בכורה גייט עס ארבעטן across the board היות די חלק הבכור איז זיינס אפילו פאר די חלוקה, די אנדערע ברודער באקומט זיכער נישט די double portion, דאס איז זיכער זיינס ממילא גייט ארבעטן די ויתור לגבי די אנדערע פעלדער as well. און מר סבר, רב פפא האט געהאלטן אז רבא האט געמיינט לא עשה ולא כלום across the board בכולהו, אפילו אין די חלק פון הבכור, אפילו אויף די extra portion וואס ער האט, זיכער אין די פשוטע חלק און זיכער אין די ברודער'ס חלק, נאר אפילו אין די חלק הבכור האט ער אויך האט ער אויך גארנישט געטון. האט רבא, רב פפא ארויסגענומען פון רבא'ס ווערטער, די בכור האט נישט קיין זכות אין די חלק הבכורה at all פאר די חלוקה. און אויף דעם האט מען געזאגט אז רבא בשם רבא, מען האט מוותר געווען אויף די בכור איז דווקא אויף איין פעלד העלפט עס נישט לגבי אנדערע נכסים, ווייל פאר מען האט זיך צוטיילט איז עס נאך נישט דיינס, זאלסט קענען מוותר זיין, דו האסט נישט די authority, דו האסט נישט די ownership, זאלסט קענען מוותר זיין. שלחו מטעמם האבן די חכמים פון די אצל געשיקט צו די רבנים אין בבל, בכור שמכר קודם חלוקה, א בכור וואס פארקויפט זיין חלק פון די בכורה פאר מען האט זיך צוטיילט די ירושה, לא עשה כלום האט ער גארנישט אויפגעטון. אלמא, לכאורה זעהסט אויף דעם אז די חכמים נעצו האבן געהאלטן, אין לו לבכור קודם חלוקה, אז ער האט נישט זיינע רעכטן, קיין זכות אין די בכורה, פאר מען האט זיך צוטיילט פאר דעם לא יעשו כלום. זאגט אבער די גמרא והלכתא, הלכה למעשה פסק'נט מען, יש לבכור קודם חלוקה, ער האט יא א רעכט אין זיין זכות הבכורה, אפילו פאר מען האט זיך צוטיילט, און ממילא אויב דער בכור האט פארקויפט זיין חלק פון די בכורה אדער מוותר געווען פאר מען האט זיך צוטיילט, גייט עס ארבעטן. די זעלבע זאך אויב דער האט מוותר געווען פאר זיינע ברודערס אויף די חלק הבכורה ביי איין נכס, האט ער מוותר געווען להלכה across the board ביי אלע נכסים. היות די תורה רופט אן בכורה מתנה, די second די מתנה קומט אריין, די second די טאטע גייט ארויף, קומט זיין ירושה אראפ. ס'גייט simultaneously, אפילו מ'האט זיך נאכנישט צוטיילט, קען ער עס פארקויפן, קען ער מוותר זיין, ווען ער וויל נאר, it's gonna be a given sale, it's gonna be a final sale. דערציילט די גמרא, מר זוטרא מדרישבא, רב זיק מר זוטרא פון די שטאט רישבא, ער איז געווען א בכור, אבער פלג בצנעא דפלפלא בהדי אחין בשווה, ס'איז געווען לאמיר זאגן צען מיליאן דאלער פון real estate, און אויכעט א basket פון פעפער, מען האט זיך אוועקגעזעצט צו די שבעה אדער א טאג שפעטער whenever it was, און מיט א ברייטקייט האט ער געזאגט ווייסט וואס, אה, כ'וועל מוותר זיין איך דארף נישט קיין double portion פון די פעפער. כ'בין מוותר מיט א ברייטקייט, איך דארף עס נישט, ס'איז okay. האט ער מיט דעם מוותר געווען across די אלע נכסים, אלע real estate, אלע cars, אלע jewelry, די פי שניים. אתו לקמיה דרב אשי, זענען געקומען פאר רב אשי, אמר ליה האט ער געזאגט הואיל וויתרת, היות דו האסט מוותר געווען במקצת אויף א חלק פון די נכסים, ויתרת בכל הנכסים כולן האסטו מוותר געווען across the board, דו קענסט נישט באקומען קיין פי שניים פאר anything. so, גוט. חוץ חוץ האט מען געזאגט בפירוש ניין, by default די natural וועג פון זאגן גייט נישט ארבעטן, ממילא יעדער בכור איך ווייס נישט וויפיל בכורים עס איז דא זאל זיין careful, אמאל קען זיין אז די ברידערס גייען זיין אזוי העפליך און גייט זאגן גיי ברענגען עסן, just be careful, דו זיי נישט שריק צו העפליך און זיי מוותר אויף דיין בכור ווייל by not take whatever they offer you take, ווייל אז נישט קענסטו פארלוירן אלעס, און מ'קען ממש פארפאטשקענען, חוץ טאמער ער זאל זאגן לאמיר זאגן מ'גייט צוטיילן די ספרים. קען ער זאגן ווייסט איך האב נישט קיין פלאץ אזוי פאר ספרים, איך בין מוותר אויף מיין double portion, אבער נאר ביי די ספרים, אזוי ווי ר' סאמע האט יעצט געזאגט, נאר ביי די ספרים, everything else בין איך נישט מוותר. סתם א good idea, מען זאל נעמען א טוען וואס זאל אים guide ן פארדעם, should avoid trouble, מען זאל נישט זיך טרעפן מיט קיין סאך פראבלעמען, נעם א טוען וואס זאל דיך guide ן וואס די ריכטיגע וועג איז ווי אזוי זיך צו טיילן מיט די ירושה. Okay. Now. דען ירושה האט נישט קיין feelings, ס'האט נישט צוטון מיט קיין מאמע, דען ירושה האט צוטון מיט די תורה זאגט. ניין, די מאמע ירש'נט גארנישט, wanna be nice, די מאמע געבט, קענסטו געבן צו עסן cereal און מילך, מיט דין תורה, nothing to do מיט ירושה. שוין, די נעקסטע משנה גייט רעדן, אויב איינער זאגט איך וויל מ'זאל צוטיילן די ירושה, אבער נישט according to די laws פון די תורה. יא, פיין, whatever ס'קומט זיך, זי קומט זיך, אבער מיט דין ירושה האט עס נישט קיין שייכות. So, טאמער איינער זאגט איך וויל געבן, איך וויל change ן די rules of ירושה. So אויב אז איינער זאגט, איש פלוני בני בכור, מיין טייערע זון, די עלטסטע זון, לא יטול פי שניים, זאל נישט נעמען קיין double portion אין די ירושה. איש פלוני בני, לא יירש עם אחיו, א רעגולער זון, he is out of די ירושה, ער באקומט גארנישט. איך געב אים גארנישט. לא אמר כלום. פארוואס? ווייל ער איז א שהתנה על מה שכתוב בתורה. די תורה האט געסעט rules, ירושה ארבעט across the board ביי אלע קינדער, די ווייסע, מיט די שווארצע זאקן אין די וואכן, מיט די ווייסע זאקן אין די וואכן, מיט אן קיין זאקן, גארנישט, נישט קיין חילוק וואס. די תורה האט געגעבן א ירושה, אלע זין באקומען ירושה און א בכור באקומט פי שניים. רבי חיים קאניעווסקי'ס אייניקל איז אריין אין א ישיבה. איז א חתן געווארן פאר די 20, מ'האט אים ארויסגעווארפן ווייל די rule אין די ישיבה איז, מ'טאר נישט ווערן קיין חתן פאר די 20, האסט עובר געווען אויף די rules פון ישיבה. ר' חיים דו ווייסט ביסט א מתנה מה שכתוב בתורה, מ'לערנט ארויס פון פסוקים אז מ'דארף חתונה האבן וואס פריער, sorry האסט נישט קיין רעכט דאס צו טון. ס'דא א similar problem, די בחורים וואס גייען אריין אין BMG איז דאך דא די ענין פון די freezer, די 6 חדשים, מ'דארף חתמ'נען אויף דעם. האבן זיי, ס'איז געווען שאלות וואס דארטן גייט עס אז אז קענסט טאמער די האלטסט שוין אינמיטן א process, קענסט אריינשרייבן די נאמען אין די contract מיט וועם דו גייסט יעצט אויס, און יענע שידוך קענסטו ווייטער גומר זיין, but anything else נישט. איך מיין מ'האט שוין מבטל געווען, קען זיין, but פאר צו רעדן נאכאמאל, just to make up a little bit for the damage פון רבי סטעפאנסקי against די חסידים, we gotta use this opportunity and gain some gain some traction, okay? אבער מ'האט געפסקנט קלאר מ'קען עובר זיין ווייל ס'איז א מתנה מה שכתוב בתורה, it doesn't work, ס'איז נישט חל, ס'האט נישט ס'האט נישט קיין חלות, ס'האט נישט קיין חלות און ממילא נישט. Now, וואס וועט זיין מיט א שכיב מרע? איינער וואס האלט ביים שטארבן, המחלק נכסיו וועט צעטיילט זיין ירושה מיט א לשון מתנה על פיו, א verbal gift, ער געבט עס אוועק אן מאכן א קנין, אפילו ריבה לאחד האט ער געגעבן פאר איין זון מער, ומיעט לאחד האט ער געמאכט א צווייטע זון ווייניגער, אדער והשווה להן את הבכור, ער האט געזאגט ער געבט equal פאר יעדע איינער, ער געבט נישט קיין double portion פאר די בכור, דבריו קיימין, פארוואס? ווייל דא איז נישט געגאנגען מיט דין ירושה, ער האט עס געטון בשעת חייו, אויב אזוי א מתנה, א מתנה קען ער טון וואס ער וויל, ס'דא קלוגע מענטשן וואס געבן זיי אפילו פאר די life insurance agent, זיי געבן פשוט אלס הכרת הטוב פארוואס מ'האט מסדר געווען, געבט מען אוועק א בילדינג אדער צוויי, so ממילא א מתנה קענסטו געבן פאר וועם דו ווילסט, דארף גארנישט קיין שייכות מיט קיין דין ירושה, און די ווערטער פון די שכיב מרע ארבעט כאילו מען וואלט געמאכט א קנין, און ממילא פאר דעם גייט די אמירה העלפן, ס'איז נישט קיין מתנה על דין הירושה, ווייל היות ער געבט עס בחיים איז עס א רעגולער מתנה, איי נאכן שטארבן, נאכן שטארבן האט ער שוין גארנישט, ער האט שוין אלץ אוועקגעגעבן, so there's no question. נאר ואם אמר, אויב האט ער מצווה געזאגט, ער געבט מער פאר איין זון, אדער ער גלייכט אויס די בכור מיט די אנדערע משום ירושה, למשל ער זאגט פלוני בני זאל ירש'נען יענע פעלד, די אנדערע זון זאל ירש'נען די קלענערע פעלד, אדער דער בכור זאל באקומען property A און די רעגולער זון זאל באקומען property B, זיי זענען ביידע equal, לא אמר כלום, ווייל ס'איז against די תורה, ער גענוצט די לשון ירושה, האסט נישט קיין רעכט דאס צו טון. כתב האט מען געשריבן אין די צוואה, בין בתחילה בין באמצע בין בסוף, anywhere אין די צוואה, משום מתנה, he used those words, ס'איז נישט ירושה, ס'איז מתנה, דבריו קיימין גייט עס ארבעטן ווייל מתנה קענסטו טון וואס דו ווילסט. נאר ס'קומט אויס פון די משנה, א מענטש קען זיך נישט מתנה זיין מיט זיינע נכסים שלא כפי דין הירושה. ווען ס'קומט צו ירושה, there's rules of די תורה און דו מוזט דיך האלטן whether דו ווילסט צו נישט. ס'גייט מיך נישט אן וואס דו האסט געזאגט, as long דו זאגסט נישט מתנה נאר דו נוצט ירושה, there's rules פון די תורה. זאגט די גמרא, לימא מתניתין לא כרבי יהודה, קען דען זיין אז די משנה זאל נישט שטימען אזוי ווי רבי יהודה? פארוואס דאי רבי יהודה, טאמער ס'קומט יא אזוי ווי רבי יהודה, האמר, ער זאגט לגבי א צווייטע דין, אז איינער איז זיך מתנה ביי א תנאי שבתורה, בדבר שבממון, אפילו it's against די תורה, but if it's a monetary thing, תנאו קיים איז די תנאי א גוטע תנאי. ווי זעסטו די יסוד? דתניא אונז האבן געלערנט אין א ברייתא. האומר לאשה איינער זאגט צו א פרוי, הרי את מקודשת לי, but I want no strings attached, no restrictions, מילתא אז א שידוך איז like a tea bag, right? First it makes sense, then you find out the strings connected to it, and then you find yourself in hot water. So ער זאגט איך וויל נישט האבן קיין שטריק בכלל. האומר לאשה הרי את מקודשת לי, ווערסט מקודש צו מיר, על מנת שאין לי עליך. שכוח. פאר דעם האב איך די babies אינדערהיים אז מ'זאל נישט קענען הערן פון דא אינדערהיים. שאין לי כסות לאכול שאר כסות ועונה, ער נעמט ארויס איך געב נישט נישט קיין שארית מזונות נישט קיין כסות בגדים עונה איז מצוות עונה, הרי זו מקודשת, זי איז מקודשת, ותנאו בטל, די תורה האט מחייב געווען, דו האסטו נישט קיין רעכט צו cancel ען, דו קענסט נישט void ן וואס די תורה האט געהייסן, די תורה האט געהייסן אז געבן די דריי זאכן, האסטו נישט קיין כח צו cancel ען, דברי ר' מאיר, so זי איז מקודשת, די תנאי איז בטל, it's cancelled out. רבי יהודה אומר רבי יהודה זאגט בדבר של ממון, די חלק פון שאר, פון קליידער, פון עסן, וכסות, וואס איז קליידער, דאס איז monetary זאכן, תנאו קיים, דארט קענסטו יא מאכן די תנאי. אבער עונה, וואס איז נישט קיין דבר שבממון, ווייל ער האלט נישט צוריק קיין געלט פון די פרוי, נאר ס'איז א צער הגוף, אויף דעם איז די תנאי בטל און די מאן גייט זיין מחיוב אין עונה אפילו לויט רבי יהודה. אבער וואס זעסטו לויט רבי יהודה? מיט דיני ממונות קענסטו גיין against א דין תורה, קענסט מוותר זיין. נאר די זעלבע זאך ביי די ירושה, לכאורה וואלט מען געקענט טון וואס מען וויל, ווייל חלק פון ירושה איז דיני ממונות לכאורה. איז פון די משנה וואס שטייט דו קענסט נישט גיין ביי ירושה against די תורה איז משמע ער פסק'נט אזוי ווי ר' מאיר. איי זאל זיין, זאל זיין מען פסק'נט אזוי ווי ר' מאיר, ס'איז אבער דא א כלל אין שס, ווען ס'איז דא א מחלוקת רבי יהודה און ר' מאיר, פסק'נט מען אזוי ווי רבי יהודה, so ס'קען נישט זיין אז סתם משנה זאל גיין אזוי ווי ר' מאיר. זאגט די גמרא אפילו תימא רבי יהודה, נעם עס אריין קען איך זאגן די משנה שטימט אזוי ווי רבי יהודה, מיט דעם אלעם קען איך זיך א עצה געבן. התם דארט לגבי די ברייתא ביי יענע ברייתא, האלט רבי יהודה די תנאי גייט נישט העלפן, די תנאי העלפט ביי א דבר שבממון, פארוואס? ווייל יא, די פרוי ווייסט what she's getting into, און זי ווייסט וואס די regular responsibility איז, און זי איז מקבל די קידושין מיט א תנאי, איז פשט איז, זי איז מוותר, וקא מחלה, זי האט מוותר געווען against די monetary זאכן. נאר עונה וואס איז א גופניות'דיגע זאך, קען זי נישט מוותר זיין, דאס איז א תנאי שבתורה וואס מען קען זיך נישט דינגען מיט. קומט אויס די תנאי מבטל זיין די שאר כסות איז נישט against די תורה, יעדע מענטש קען מוותר זיין און מוחל זיין וואס ער וויל, anybody וואס איז אים שולדיג געלט, איז אים שולדיג א מיליאן דאלער קען ער זאגן ווייסט וואס איך גיי מוחל זיין, איך גיי דיך נישט איינמאנען. הכא דא ביי די משנה ביי די טאטע וואס גלייכט צו די בכור צו די אנדערע ברודערס, אדער געבט איין ברודער מער פון די צווייטע, לא קא מחיל, קיינער גייט נישט מוותר זיין, פרעג א ברודער וועגן טאמער ער איז מסכים די ברודער זאל באקומען double ווען ער איז נישט קיין בכור גייט ער זיכער גארנישט זיכער נישט מסכים זיין, איז ממילא אפילו רבי יהודה איז מודה די תנאי פון די טאטע איז בטל ווייל ס'איז מתנה על מה שכתוב בתורה, איי פארוואס האט די ברודער געשוויגן פארוואס האט די בכור געשוויגן ווען די טאטע האט געזאגט איך וויל דיך נישט געבן ער האט נישט געוואלט אויפרעגן זיין טאטע ער איז געווען זייער נזהר אין כיבוד אב אבער זיכער ער איז נישט מוותר ווייל he's not gaining anything פון די ויתור אז ס'זאל זיך אים לוינען, אויב ער פארדינט עפעס קען מען זאגן okay ס'האט זיך געלוינט, ער פארדינט גארנישט פארוואס זאל ער מוותר זיין? די גמרא גייט ווייטער רעדן וועגן א בכור, די טאטע גייט איז באגלייבט זאגן אויף א בכור, ער איז דער בכור. פארוואס? ווייל שטייט אין פסוק כי את הבכור יכיר, מען לערנט ארויס פון די יכיר, די טאטע גייט decide ן און קלאר מאכן ווער דער בכור איז, חזל דרש'נען יכירנו לאחרים, די טאטע גייט introduce ן און קלאר מאכן פאר יעדע איינער ווער איז דער בכור. אמר רב יוסף. אמר איש פלוני בני בכורי הוא, טאמער איינער זאגט, דער מענטש איז מיין זון, מיין בכור, נוטל פי שניים, based אויף די הכרזה, דער טאטע קלאפט אויס אין בית מדרש, דאס איז מיין זון, מיין בכור, באקומט ער double. אבער לאמיר מדייק זיין, ער האט געזאגט בכורי, מיין בכור. טאמער האט ער אבער געזאגט סתם איש פלוני בכור הוא, ער איז א בכור, נישט מיינס, ער איז א בכור, ער האט נישט געזאגט אז ס'איז זיין בכור, אינו נוטל פי שניים באקומט ער נישט קיין double portion, פארוואס? דילמא בוכרא דאימיה קאמר, קען זיין ער האט געזאגט יא איז א בכור, אבער די מאמע'ס בכור, און די double portion, די דיני בכורה, גייט נאר according צו די טאטע, די טאטע'ס בכור, גראדע ס'דארף זיין די מאמע'ס ערשטע קינד אויכעט, אבער די double portion, די דיני ירושה, די doubles, דאס קומט נאר טאמער ס'איז די טאטע'ס בכור, it looks very foreign like these things don't happen, אבער לאמיר זאגן א טאטע איז מודיע פאר זיינע קינדער, my dear friends let me introduce you to your oldest brother, whether out of wedlock, צו פון א previous marriage, whatever it should be, די הלכה איז אפילו א ממזר, טאמער די בכור איז א ממזר גייט ער ווייטער באקומען פי שניים, די דין עבירות האבן נישט קיין שייכות צו די דין בכורה, טאמער איז א אידיש קינד און ער איז א בכור פון טאטע באקומט ער פי שניים, now obviously אויב די זון דער בכור איז געווען א גוי האט ער נישט קיין דין בכורה, און לכאורה גייט די נעקסטע זון נישט באקומען, נישט פארלירן זיין דין בכור, even though he's the second child, אפילו די ערשטע זון גייט זיך מגייר זיין. לאמיר זאגן ס'איז געווען א גוי'איש קינד, עס איז נישט ראשית אונו, אבער כלפי תורה, מדיני תורה, איז יא ראשית אונו. נאר פארקערט, אויב וועט א גוי האבן א זון, און ער גייט זיך מגייר, די טאטע איז זיך מגייר, אפילו אויב די זון גייט זיך מגייר זיין צוזאמען מיט אים, איז דא א מחלוקת אין די גמרא יבמות, דף ס"ב עמוד א', צווישן ר' יוחנן און ריש לקיש, טאמער דער וואס די נעקסטע זון, טאמער האט א דין בכורה אדער נישט. דאס איז קלאר דער ערשטער זון, דער גוי'אישער זון וואס האט זיך מגייר געווען, באקומט נישט קיין דין בכורה. די שאלה גייט זיין אויב ער האט קאליע געמאכט פאר די נעקסטע זון as well. מאכט א פדיון הבן? פאר די נעקסטע? פדיון הבן ווענדט זיך אויף די מאמע. כ'געדענק אין באבוב איז געווען אזא מעשה, די מאמע'ס ערשטע קינד, די ערשטע זון. דערציילט די גמרא, ההוא דאתא לקמיה. ס'איז געווען א מענטש, ער דארף נישט פורט בשם זיין, וואס האט געמאכט צוויי פדיון הבן. ס'איז געווען אזא מעשה, twenty years apart האט ער געמאכט א צווייטע פדיון הבן. ההוא דא, מער ווי צוואנציג יאר, מסתמא דרייסיג apart. וואס? פאסט נאר צווייטע, די צווייטע? ההוא דאתא לקמיה דרבה בר בר חנה, איינער געקומען צו אין front פון רבה בר בר חנה, אמר ליה האט ער געזאגט מחזיקני בזה, אונז ווייסט מען אויף דעם מענטש שהוא בכור אז ער איז א בכור פאר זיין טאטע, און ממילא קומט אים פי שניים אין די ירושה. אמר ליה, האט רבה בר חנה געזאגט, מנא ידעת, וויאזוי ווייסטו אז ער איז א בכור? דהוה קרי ליה אבוה בוכרא סוכלא, האט ער געענטפערט, ווייל דער טאטע האט אים גערופן דו נארישער בכור, ביסט א בכור שוטה. אבער really דאס איז נישט קיין ראיה, פארוואס? ווייל דילמא בוכרא דאימיה, קען זיין אז א בכור אבער פון די מאמע, און דכל בוכרא דאימיה נמי בוכרא סוכלא, נמי בוכרא סוכלא קרי ליה, אפילו א בכור פון די מאמע קען מען אויך רופן א נארישער בכור, ער איז למעשה א בכור, אבער לגבי דין הבכורה האט ער נישט קיין דין בכור. איי די נארישקייט פון א וואס רופט אים א שוטה, שוטה מיינט נישט דווקא א נארישע מענטש, ס'קען מיינען אז ער איז נישט קיין full fledged בכור, he is a limited בכור, גייט הייסן א בכור שוטה. יא, so למשל אויב ער איז נאר א בכור פאר די מאמע נישט פאר די טאטע גייט ער הייסן א בכור שוטה, מ'זעט א similar זאך זאגט דער רשב"ם אין לגבי א הדס שוטה, א הדס וואס האט נישט קיין דריי בלעטלעך across the board, it's different, הייסט א הדס שוטה, it's the odd one אין די group, קען מען אים אנרופן, אויב אזוי אויב איז א בכור פאר די מאמע נישט קיין בכור פאר די טאטע, קען ער הייסן א בכור שוטה. רב סטעפאנסקי זאגט וויאזוי רופט מען פינף בכורים that went off די וועג? א מכת בכורות. Anyway. ההוא דאתא לקמיה דרב חנינא, איינער קומט פאר רב חנינא ואמר ליה האט אים געזאגט מחזיקני בזה שהוא בכור, איך ווייס דער מענטש איז א בכור צו זיין טאטע, אמר ליה האט ער אים געזאגט מנא ידעת וויאזוי ווייסטו אז ער איז א בכור, אמר ליה האט ער געזאגט דכי הוה אתו לגבי אבוה ווען מ'איז געקומען צו זיין טאטע מענטשן זענען געקומען זיי האבן געהאט א קראנקהייט אין די אויגן און ס'איז געווען א special רפואה שפייאכץ פון א בכור don't ask me how אבער שפייאכץ פון א בכור האט געארבעט פאר די מחלה פון די אויגן, אמר ליה האט די טאטע געזאגט זיל לגבי שכחת ברי גיי צו מיין זון ברי שכחת דער בוכרי איז א בכור און מסה ריקא איז א שפייעכץ גייט ארבעטן so ממילא that's proof אז ער איז געווען א בכור נאר מ'האט גענוצט דווקא שפייעכץ דווקא פון א בכור פאר certain קראנקייטן so רבי חנינא האט accepted די אגדת עדות און געזאגט okay based אויף דעם גייט מען באקומען פי שניים פון די טאטע'ס ירושה. פרעגט די גמרא ודילמא בוכרא דאימיה, קען זיין אז ער איז א בכור טאקע אבער נאר פון די מאמע, ווער זאגט אז א בכור פון די טאטע? זאגט די גמרא אונז האבן א קבלה בידינו מדור דור, בוכרא דאבא, א זון וואס איז א בכור פון זיין טאטע אויכעט, מסי ריקא גייט די שפייעכץ העלפן, בוכרא דאימיה טאמער ס'איז נאר פון די מאמע, לא מסי ריקא גייט עס נישט ארבעטן, ממילא if we have proof that people came זיך צו היילן פון די שפייעכץ אלץ בכור, איז proof אז ער איז די עלטסטע זון פון די טאטע אויכעט, גייט ער באקומען פי שניים on that note have a wonderful evening and thank you for listening.